好，东方时空继续来看系列报道《智利抗震启示录》。2010年以来呢，智利多次发生强震，8级以上的地震就发生过3次。天灾频发，也促使智利人不断地去钻研先进的抗震技术。在前2期节目当中，央视记者刘肖谦为我们介绍了智利目前最先进的消能减震装备，然而还不够，精准的抗震还需要大数据的支持。在智利，地震像家常便饭一样，每天都会发生，但大多数的强度并不大，所以很难觉察出来。在首都圣地亚哥，却有一群地震专业户，无论震级多低，都逃不过他们的法眼。智利国家地震中心成立于1908年，这个看似波澜不惊的监测室，其实每分每秒都在为地球把脉。Magnitudes 3 hacia arriba, hay aproximadamente unos 20 diarios en todo el país. Hay del orden de unos 600 mensuales cuando ocurre un terremoto importante de magnitud 7 u 8, porque tiene muchas réplicas. Entonces este número aumenta significativamente. 拥有狭长国境的智利位于板块交接处。活跃的纳斯卡板块以年均3.7厘米的速度向南美洲板块俯冲，这使得智利人很难躲过地震的眷顾。其实，在我们拍摄期间，智利呢就发生了几场地震。上一场呢就是在32分钟之前发生的，但因为它的震级很低，所以呢没有必要向社会公布。Menor de 3.5 simplemente se localizan, se calcula la magnitud, queda nuestro registro para hacer un análisis detallado de la sismicidad. Combinación de factores que hubo un evento justo debajo de una ciudad y se despertaron un poco inquietos por ese evento y ahí sí es publicado. 地震中心掌握的实时数据来自智利从北至南的上百个监测台站，每个台站在过去20分钟内记录到的最新震波都会反映在屏幕中。Aquí se ve una variación. Puede ser un ruido de la tierra, un ruido puede ser un camión que esté pasando. El equipamiento es tan sensible, puede registrar cualquier movimiento de diferentes niveles. Exactamente. Si ese instrumento está bien instalado, puede detectar el picoteo de una gallina, de un grano de arroz a 10 metros de distancia. 大多数监测台站搭建在山区和荒漠中。我们探访了唯一一个位于圣地亚哥市内的台站。Desde aquí hasta los sensores tenemos como 2 metros más o menos de profundidad. 台站的运作无需人工操作，无论是数据传输还是供电系统都是全自动的。General como Chile por la geografía que tiene, con paneles solares para nosotros es suficiente. En el norte podemos poner 1, pero en el sur podemos poner 4. 智利人为地震设下了天罗地网，除了能及时发布避难救援情报外，这个庞大的数据库对抗震设计又有怎样的帮助呢？ Es muy importante saber cómo esas aceleraciones decaen con la distancia y qué tamaños de aceleraciones alcanzan para poder construir de mejor manera. Y esa información nosotros la estamos proporcionando, la estamos grabando cada vez que ocurre un terremoto y esos niveles entonces se le entrega a los ingenieros para que puedan diseñar de mejor manera. 不同领域的智利人呢，对地震的关注点也。 地质专家努力地定位和研究地震的形成和传播，建筑工程师千方百计地想要消减和阻隔地震的能量，而有的人甚至要用地震来给手机充电。我们继续来看记者探访。我们来到圣地亚哥西郊的工业园区，这里远离闹市的喧哗，似乎是一个搞发明创造的好地方。 地震总让人想起房屋倒塌、人员伤亡，甚至是海啸。然而，智利人在与地震长期相处的过程中，已经从惧怕它、应对它，升级到利用它。华裔工程师蒋教授在当地大学教授机械。我们在他的车间里见到了传说中的地震发电机。El principio activo es muy simple, es que tengo un imán, puedo oscilar respecto de una bobina. Si yo muevo esta plataforma va a oscilar. Y esa energía se puede aprovechar. 为了更形象地解释它的发电原理，让我们施加一点持续的外力。根据仪器显示，发电机已经产出电流，并且通过蒋教授设计的电路系统存储到电池中，为手机等小型的电子设备充电。Porque la vibración puede provenir del viento, de la lluvia, del paso de personas, del paso de vehículos. Y una persona me preguntó, ¿y los sismos también serían, por ejemplo, una vibración? Claro, el sismo es una vibración y por lo tanto esta máquina va a captar energía durante el sismo. 从理论上看，用地震给手机充电是完全可能的。然而，地震的发生频率和时长无法保证，所以在实际操作中存在难度。
Los sismos uno no sabe cuándo llegan, no sabe la intensidad que van a tener y lo voy a poder aprovechar durante tan poco rato que hacer una máquina para eso no sería muy rentable. 不过，体积小巧、无需人工操作的特性，让这种发电机能够在其他的战场上施展拳脚。比方说，在山涧无人区或者海洋浮标上，虽然可行性和回报率目前都不高，但设计地震发电机的想法，象征着智利人把天灾的负能量转化为生活正能量的美好愿望，是他们积极抗震的最佳写照。